يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, маршал да шуга. Эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца, цунца мел дувзаденна дола хӀама хьадувцаш, вай студе дакъа лоацаш ва Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Маршал да хьога, Ӏабдул-Мажид. ДӀаяхача программе, Ӏабдул-Мажид, вай сайцадар Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, Дала Жабраил малайк Ӏодесса, вахьи десса, шозлагӀа Къуръан аяташ дессарца дин дӀакхайкаде аьнна. Иштта дин дӀакхайкаде волавеннача тӀехьа цхьаболча асхьабаша иман диллар аьнна белгалдир Ӏа. ДӀахо хӀанз къаьстта Абу Бакр хьоахаву, хьоахавир-кх вай дӀаяхача программе. Цул тӀагӀолла цхьаболча Ӏусман бин Ӏаффана иман диллар. Иштта Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, из дин дӀакхайкадеш, мишта бихьаб цо дӀахо болх, белгалде вайна. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Юххьанца Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, даӀват деча хана къайла даьд цо из даӀва. Из даӀват яхар? ДаӀват яхар вай аьлар-кх из, бусалба дина адам тӀадехар да из. Бусалба дина адам тӀадехар болх Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, юххьанца хьулдаь, наха гуча ца доаккхаш, иштта цхьа тешаме хеташ бола, цхьа бакъдар дезаш ба аьнна хеташ бола, цхьа хьаькъале хеташ болча наха даьд цо из даӀват. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва, ше вӀаштӀехьа доагӀаш дола хӀамаца дуккха адам бусалба дина тӀадийхад, дуккхача наха цунна тӀагӀолла иман диллад. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, юххьанца из даӀват хьулдара хьикмат фу хиннад аьлча, цӀаьхха цу Къурайш тайпан из болх гуча ца баккха аьнна, цӀаьхха из болх гуча а баьккха, цхьа уж духьал ца баха аьнна, цу балха уж духьал баьха, из болх царга ца бохабайта аьнна, иштта къайла баьб цо из болх. ХӀана аьлча, Къурайш тайпа а, дӀахо болаш бола Ӏарбий а шоаш леладеш долча цу динах чӀоагӀа товсабенна хиннаб уж. Шоаш леладеш долча цу харц дина, цу жӀаргашта Ӏибадат дарах чӀоагӀа товсабенна хиннаб уж. Цкъа лата из дин дутаргдолаш хиннабац, шозза лата, хӀанз укх Элчано, صلى الله عليه وسلم, дин кхайкадеш хилча, ер пайхамар ва аьнна укхунна тӀехьабарза дего бутаргболаш хиннабац уж, хӀана аьлча, тхо мо кхо дац яхаш бола аьлий уж хилча. Тхо мо кхо дац яхаш аьлий хилча, а Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, хӀанз хьакхийна ма вац из, хӀанз наха юкъе араваьнна ма вац из, хӀанз 40 шу ма кхаьча дац цун. ТӀаккха Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, хӀанз дунен хӀама вай теркалдаьчул тӀехьагӀа, цун даь-воша Абу ТӀалиб а, цун даь-вежарий дӀабаьнначул тӀехьагӀа мара из ший тайпанна из оалал а, сийлалл а тӀаккха мара кхоачаш ма йий цунга. Цу хана цар хиннача Ӏадатага хьежачул тӀехьагӀа, цу хана цар хиннача хьалага хьежачул тӀехьагӀа. Укх Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, даь-вежарий Абу ТӀалиб а, Абу ЛахӀаб а, цун даь-вежарий дийна хиннаб. ТӀаккха Бану ХӀашим цӀен аьла Абу ТӀалиб хиннав. ТӀаккха хӀанз укх сахьаташка цу цӀен аьла ва аьнна дӀаэтта вац Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Из цу цӀен аьла ва аьнна из дӀаэттача а, дунен хӀама, дунен курал, сонтал теркалъяь, цунна тӀехьабаьнна дӀагӀоргболаш хиннабац уж. ЧӀоагӀа куралле, сонталле, из тайпан яхьалле, из хьагӀ яхаш дола хӀамаш чӀоагӀа латташ хиннад Ӏарбаша. Цу хӀамано хӀалакбеш лаьттаб уж, Дала из пайхамар вайта, صلى الله عليه وسلم, Дала уж кӀалхарбаьха бецаре. ТӀаккха цудухьа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цхьа иштта ассо долаш вола саг, цхьа бакъдар ца дезаш волаш вола саг хьоалаш хул-кх из тӀахьежачул тӀехьагӀа, цу тайпара болча наха бусалба дин юххьанца гучадаьккха дац Элчано, Даьла салам хилда цунна. Даьла Элчано юххьанца бусалба дин гучадаьккхараш малаш ба? Цхьабараш тайпан юкъе аьлий а болаш, лоархӀаме а болаш, таро а йолаш нах хиннаб, масала, Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, Ӏусман бин Ӏаффан. Уж тӀабийхаб цу бусалба дина, хӀана аьлча бакъдар дезаш уж болга шийна белгало йолам дар. Цар иман дилларгда-кх аьнна сатувсийла йолам дар, уж тӀабийхаб. Цар иман диллад. Цхьабараш бакъо йоацаш, цхьаккха бакъо йоацаш, цхьа наха юкъе ер ма дий аьнна, хӀанз дунен оагӀув теркалъяьчул тӀехьагӀа кхы сий айденна боацаш бола нах, Цхьа нах ца лоархӀаш болаш бола цхьабараш чу латташ лай хиннаб. Масала, Билал, Даьла раьза хилва цунна. Билал ибн Рабахь Бану Джумахь тайпан чу латташ лай хиннав, цо иман диллад. Цхьабараш иман дилларах мукъа бита хиннаб, масала, Ӏаммар ибн Ясир. Цун нана Сумайя. Лай хиннаб уж, хьалхабитаб уж цул тӀехьагӀа. ТӀаккха цу Ӏаммар ибн Ясира да Ясир. Из лай хиннавац, амма бакъда дукха йоах бакъо йолаш хиннавац, да Яманера ваьнна хьавена хиннав из. Яманера ваьнна хьавеначул тӀехьагӀа арахьа тӀавена волаш вола саг Къурайш тайпано дукха теркалвеш хиннавац, дукха лоархӀаш хиннавац. ТӀаккха ше арахьара ваьнна тӀавеначул тӀехьагӀа шийна укх доккхий тайпашца цхьана ваха а, тара вала а, ше вӀаштӀехьа даргдоацандаь, моллагӀа царех цхьа лоархӀаме долаш дола тайпанца цхьана вошал тесса, Ӏа ца хайча ца воаллаш, цу Бану Махзум яхаш дола тайпанца цхьана, цу Абу ДжахӀала, цу Аль-Валид ибн аль-МугӀирата тайпанца цхьана вошал тессад цу Ясира. ТӀаккха вошал тессачул тӀехьагӀа цар шоашта чулатташ йола лай маьре яйтай цунга, Сумайя. ТӀаккха цу Сумайята цунна воӀ ваьв Ӏаммар яхаш. ТӀаккха цу Ясира, тӀаккха хӀанз из Ясир, цу Ӏаммар ибн Ясира, из да, из Ясир, цун дезал цу Бану Махзум тайпан эрсий меттала аьлча зависимый хиннаб уж. ХӀана аьлча цар тӀа а ийца, цар воша ваь тӀа а лаьца, цар лоравеш, цар тешам кӀал хиннав из. ТӀаккха цар саг яйта, яйта йолаш йола саг царна чулатташ хиннай, тӀаккха цхьаккха тайпа уж раьза боацаш дола хӀама кхоссаде йиш йолаш хиннавац из. ХӀаьта иман диллад, цу Ӏаммара иман диллад, цун нанас Сумайята иман диллад, цун дас Ясира иман диллад, из иман диллар бахьан долаш царна чӀоагӀа доккхий, йоккхий халонаш хиннай царна. Цхьабараш иштта хиннаб, цхьабараш таро йоацаш, цхьа таро йоацаш къе нах хиннаб. Цхьабараш сий долаш дай, дезал болаш нах хиннаб. Иштта тайп-тайпара хиннаб уж юххьанца иман дилла болаш бола нах. Бакъдар дезаш болаш бола нах иман дилларгахьа сихо яьй цар, цар иман диллад. Цу кхаь шера цо даӀват деш замангахь цхьа 40 гаргга саго иман диллад. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, царца цхьана Аркъам ибн Абил Аркъам аль-Махзуми яхаш зӀамсаг хиннав, саг йоалаенна зӀамсаг. Цун цӀагӀа вӀашагӀветлуш, цун цӀагӀа шийга Ӏодоссаш дола Къуръан аяташ царна хьалха а доахаш, бусалба динга уж нийсбеш, царна хьехамаш деш, болх баьб Элчано, Даьла салам хилда цунна. Из ше иман дилла хиннав, Аркъам хиннавий? Из зӀамсаг иман дилла хиннав. ТӀаккха цу кхаь шера Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, даӀват гучадаьккха деце а, Къурайш тайпан ховш хинна деце, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, адам шийна тӀехьа доаккхаш латталга, адамга цо дин кхайкадалга ховш хиннаб, сакхувш хиннаб, цхьацца къамаьлаш дӀадетталуш хиннад. ХӀаьта а, ай, из санна болх беш хиннав-кх тхьовра дӀаяхача заманга Варакъат ибн Навфал а. Из санна хиннав-кх, оаш леладер харцахьа да яхаш, тхьовра кхалха волаш вола цу СаӀид ибн Зайда да, Зайд ибн Ӏамр ибн Нуфайл. Иштта кхы болаш бола нах, укх сахьате соцаргва из-м яхаш, дукха цу хӀаманна терко яь яц цар. Из хӀама цхьа иштта шоашта тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа балийна даргда аьнна хийтадац. Эггара тӀехьа 3 шу гаргга ха дӀаяьннай, цхьа 40 саг гаргга иман дилла тоаба хьахинначул тӀехьагӀа, тӀаккха Дала даӀват гучадаккха аьнна Къуръан аят доссадир цунга: «فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين». Дала хьайга амар деш дола хӀама чӀоагӀа дӀакхайкаде Ӏа, цу Даьлаца новкъостий а бетташ, хьайца моастагӀал лоацаргдолча нахах уж теркал ца беш дӀаверзалахь, царца яхь ма лацалахь, аьнна, Къуръан аят дессад Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха цига Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, даӀват гучадаьккхад цо, адам бусалба дина тӀадехар гучадаьккхад цо, тӀаккха из гучадоаккхаш хилча, ший цӀен нахагара дӀаволавала ма везий, ший кхоачара нахагара. Къаьстта Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, «وأنذر عشيرتك الأقربين» яха Къуръан аят шийга дессачул тӀехьагӀа, хьай кхоачара болаш болча хьай тайпанашта наха кхерам тассалахь, царна бакъдар дӀабелгалделахь, аьнна, шийга Къуръан аят дессача, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цхьа эйнача метташка хьалтӀа а ваьнна, кхайка волавелар из, йоах. Къурайш тайпан, тайпан цӀераш йоахаш: «يا بني فهر، يا بني كعب، يا بني عدي، يا بني المطلب», яхаш, иштта хӀара тайпан цӀераш йоахаш, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кхайка волавенначул тӀехьагӀа, иштта кхайкаш хилча, саг кхайкаш хилча, сенна кхайк хьо, аьнна, нах чӀоагӀа цхьа иштта ма хулий, сагот ма хулий, нах хьагулбалар, йоах, цу сахьте хьагулбалар уж, ший хьава вӀаштӀехьа ца доаллачо, ший когаметта саг хьа а вайташ, цига хьавӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, цига Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «يا معشر قريش, хӀай Къурайш тоаба», аьнна, аьлар цо. «أرأيتم, ала сога, аьнна, аьлар цо, إن أخبرتكم أن خيلا بالوادي تريد أن تغير عليكم، أكنتم تصدقونني؟» Аз шуга аьлча, хӀанз масала, дӀа метташка цхьа эскар да, цу эскаро шоана хӀанз тӀом тӀабахьаргба, аьнна, аз шуга аьлча, со бакъвергварий оаш, аьнна, Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم. ХӀана вацар оаха хьо бакъ? Хьо цӀаккха харцлувш оаха зийна ца хилча, да вергвар, аьнна, цар аьнначул тӀехьагӀа цига Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, со Дала шуга кхерам тесса шоана дин кхайкаде вайта элча ва, аьнна, аьлча, цига аьннад из цу Абу ЛахӀабо. Эггара хьалха цун цу белхан духьале яр а, цу Даьла элчано, Даьла салам хилда цунна, хоза дӀаболабаь хинна болаш болча цу белхан духьале яр а, из тоаба дӀайохаяр а Абу ЛахӀаб ва. «تبا لك ألهذا جمعتنا», аьннад цо. Ай, Дала хӀалакве хьо, укх гӀулакха гулдаьд Ӏа тхо, укх гӀулакха вӀашагӀтехад Ӏа тхо, аьннад цу Абу ЛахӀабо. Из цо аьнначул тӀехьагӀа дӀай-хьай баьлар уж, йоах. Цига Дала из Абу ЛахӀаб декъаза воаккхаш, цунна тӀа эгӀазло гучайоаккхаш, Дала сурат доссадаьд: «تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب», аьнна, жожагӀатен Ӏазапаца цун чӀоагӀале еш, цун кхерам тоссаш, из сурат дӀадолалуш метташка цо баьккхача сардама духьал, Дала сардам юха духьал боаккхаш, Дала хӀалакдолда Абу ЛахӀаба ши кулг. ХӀалакхиннав из, декъаза ваьннав из, аьнна, иштта Дала цун духьал сардам боаккхаш, Къуръан сурат доссадаьд. Цул тӀехьагӀа Даьла элчано, Даьла салам хилда цунна, ший даӀват гуча а даьккха, адам Даьла дина тӀадехар гучадаьккхад цо. Къаьстта кхоаччара болаш бола нах хьалхагӀа тӀабехаш, бусалба дина тӀа а бехаш, Даьла элчано, Даьла салам хилда цунна, болх дӀаболабаьб. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха Даьла элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, тхо хьай къамаьлга хьоахадар Ӏа кхаь шерагӀа хьулдаь дин кхайкадаьд аьнна. Цул тӀехьагӀа иштта нах вӀашагӀтеха, хьай нах, иштта цу бокъо гор ю аша цо кхайкарал даьчул тӀехьагӀа, амма алар Абу ЛахӀаба кийгдир из, вӀашагӀкхийтта йола тоаба. Цул тӀехьагӀа Даьла элчано кхайкарал даьчул тӀехьагӀа адамо иман мишта диллад? Вай ма аллара, бакъдар дезаш бола нах, кӀезига кхетам болаш бола нах, цар иман диллара сихо еш хиннай. ТӀаккха иман диллачул тӀехьагӀа царна йоккхий халонаш а, доккхий таӀазараш, доккхий Ӏазапаш лоаттадеш хиннад. Цхьаннахьа бусалба дина чӀоагӀа духьал баьннаб. Цхьаннахьа. Уж малаш ба аьлча, цу Къурайш тайпан тайпанашта юкъера керттера хинна болаш бола аьлий ба-кх уж, къаьстта, таронаш шортта а йолаш, рузкъа бакъа болаш бола, сий долаш бола аьлий духьал баьннаб. Цхьабараш хьагӀан тӀагӀолла духьал баьннаб. Цхьабараш шоай даьша леладаь долаш дола дин дукха дезара, цу тӀагӀолла эгӀазбаха духьал баьннаб, цхьабараш ца кхетара духьал баьннаб, иштта тайп-тайпара хиннад цар духьал бовлара бахьанаш. Цхьабараш тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа шоашта бакъдар гучадаьнначул тӀехьагӀа иман дилла дӀабахаб, масала, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб, Даьла раьза хилва. Ӏумар тхона тӀехьа шога хилар, Ӏумар тхона духьал хилар мел чӀоагӀа дар аьлча, масса болаш бола цу Къурайш тайпан кераста нах духьал болаш санна, иззал чӀоагӀа духьал вар тхона Ӏумар цхьаь, оалаш хиннад асхьабаша, Даьла раьза хилва царна. Цул тӀехьагӀа бакъдар шийна гучадаьнначул тӀехьагӀа иман дилла бусалба наха хьакхийттав из. Цхьабараш, из Даьла элча, Даьла салам хилда цунна, бакъволга шоашта ховшшехь, из бакъволга ховшшехь духьал баьннаб, белггала хьагӀ лаьца духьал баьннаб. ТӀаккха уж Дала декъаза баьхаб, хӀана аьлча тӀаккха бакъдар, бакъдолга ховшшехь, Ӏа иман ца а дуллаш, Ӏа цун моастагӀал лаьца хьо цунна духьал ваьлча, Дала нийсдар хьона хьалхашка Ӏодиллача, хьо нийсвала гӀерташ ца хилча, хьай бехк ма бий хьа из. Дала иштта декъаза баьха, дӀакхолхабаьб цхьабараш. Цу духьал баьнначарех эггара керттера хиннав Абу ЖахӀал. Ӏамр ибн ХӀишам яхаш хиннав, Бану Махзум тайпан аьла хиннав из. Цу Къурайш тайпан духьал хинначарех эггара чӀоагӀа духьал хиннар из Абу ЖахӀал ва. Ӏабдул-Мажид, хьа дешах юкъе яьккхе, хӀанз Абу ЖахӀал геттара чӀоагӀа моастагӀал леладаьд ма яхар, тӀаккха хьалха хьоадар-кх из, Абу ЛахӀаб иштта чӀоагӀа моастагӀал леладеш хиннав яхар. Цул чӀоагӀа хиннад цун из? Абу ЛахӀаб чӀоагӀа моастагӀал леладеш хиннав, хӀаьта а цул чӀоагӀа хиннав Абу ЖахӀал. ХӀана, цудухьа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, да, из Абу ЖахӀал тӀехьагӀа Бадр гӀазоте из вийначул тӀехьагӀа Далла сужда дир цо, йоах. Далла хам беш сужда даь, «لقد كان فرعون هذه الأمة», аьнна, аьлар, йоах, Элчано, Даьла салам хилда цунна. Из Абу ЖахӀал укх уммата фирӀавн вар из, аьнна. Тхьовра Муса пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Духьал хинна вола ФирӀавн санна, укх уммата ФирӀавн вар из, аьнна, аьлар цо. Абу ЖахӀала чӀоагӀа моастагӀал леладаьд, цун дукха тӀехьа вусаш хиннавац Абу ЛахӀаб. Абу ЛахӀаба, ший хьакъехьа из Къуръан сурат дессачул тӀехьагӀа, ший даькъаза воаккхаш Къуръан сурат дессачул тӀехьагӀа, ший ши воӀ Ӏутбати, Ӏутайбати яха ши воӀ тӀа а вийха, цу ший шин воӀага аьлар цо, йоах: Ӏа из ши воӀ Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, ши йоӀ йоалаяь, цу Даьла Элчан найцарий хиннаб уж. Тхьовра, Даьла Элчанга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вахьи доссалехьа, Рукъайяти Умму Кулсум яхаш йола цун ши йоӀ, йоалаяь хиннай укх Абу ЛахӀаба шин воӀо Ӏутбатои Ӏутайбатои. ТӀаккха хӀанз ший хьакъехьа ший даькъаза воаккхаш Къуръан сураташ десса шийна Даьла Элчанна юкъе, Даьла салам хилда цунна, моастагӀал чӀоагӀденначул тӀехьагӀа, Даьла Элчано-м цунца моастагӀал леладаьдац, цо цунца дӀалеладеш дола моастагӀал чӀоагӀденначул тӀехьагӀа ший ши воӀ тӀа а вийха, из ши йоӀ дӀа мукъа ялийта еза оаш, аьнна, аьлар цо. Из ши йоӀ оаш дӀа мукъа ца йоалийте, аз дӀахоадергда шо, аьнна. ТӀаккха из цун шин воӀо из ши йоӀ дӀа мукъа ялийтай. Из дӀа мукъа ялийтар Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, халахетар ма дий из, хӀана аьлча ший мехкарашта новкъа долаш дола хӀама, хала долаш дола хӀама хала хулаш ма хиннадий цунна. ХӀаьта Дала царел дикагӀа мара веннав цун шин йоӀа. Из Рукъайя, Ӏусман ибн Ӏаффана, Даьла раьза хилва, маьре дӀайийгай. Цул тӀехьагӀа дӀа цхьа ха яьннача гӀолла, из Рукъайя дӀакхалхачул тӀехьагӀа шоллагӀа йолаш йола из Умму Кулсум дӀайийгай цу Ӏусмана, Даьла раьза хилва цунна. Ӏусманах Зуннурайн аьнна оалаш хиннад. Сахьибун-Нурайн, шин нура да аьнна. ТӀаккха ши йоӀ, йитийтай цо ший шин воӀага. Цул совгӀа, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, даӀват де аьнна из эттача, бусалба дин кхайкаде аьнна из эттача, дӀа къаьстта дӀа арахьара, е Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, вовзаш боацаш, арахьара тӀабаьхка нах, кхыдолаш дола тайпаш, арахьара тӀаухаш дола тайпаш, Даьла Элча, Даьла салам, тӀаухаш, даӀват деш волча замангахь, хӀара шера хьажол де аьнна Макка адам ухаш ма хиннадий. Цул совгӀа, цу уж бахача метташка цу Хьиджаз мехка оттаеш ярмаркаш хиннай, Ӏуказ, Зуль-Мажаз, Миджанна яхаш ярмаркаш хиннай, чӀоагӀа йоккха таро хьаэе, чӀоагӀа йоккха базар отташ хиннай. Цу ханашкахьа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Ӏарбий гӀайре мел ба моттигашкахьара тӀаийха болча нахана тӀаухаш бусалба дин кхайкадеш хиннад. Цу хана Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, тӀа а ваха, цу наха бусалба дин кхайкаде волавелча тӀехьа тӀа а вахе оалаш хиннад цу Даьла моастагӀчо: Ва нах, ла ма дувгӀалаш укхунга. Оапаш бувцаш ва шоана ер. Абу ЖахӀала. Абу ЛахӀаба. Абу ЛахӀаба. Ер са веший воӀ ва шоана. Даь-вешийна ца вейзача, хьанна вовзаргва веший воӀ? Ер са веший воӀ ва шоана, укхунга ла ма дувгӀалаш, яхаш, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, беча белханна духьаленаш яьй цо. Цул совгӀа хийла Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, хьаийце къартӀо тӀехьа тохар цо, йоах. Из къартӀо цун, цу Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, хийла хьакхийтте, Даьла Элчанна чов еш, Даьла Элчанна, цӀий тӀадоаккхаш хӀамаш леладеш хиннад цо. Цу Абу ЛахӀаба дукха тӀехьа ца юсаш, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, новкъаленаш еш, цун духьаленаш еш, цун сесаг хиннай Умму Джамил. Умму Джамил бинт Хьарб яхаш хиннай из. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, бега воагӀаш байташ яха хиннай цо, ши-кхо байт яьккха хиннай цо. Къурайш тайпан, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, Къурайш тайпан аьлча, Къурайш тайпан моастагӀашта Даьла Элчанна Мухьаммад оалаш хиннадац. ХӀана аьлча Мухьаммад яхар хоастаме вар, яха маӀан ма дий цун. Тхьовра Ӏабдул-МутӀалиба, Даьла Элчанна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏакъикъат даьча хана, Ӏакъикъат даьча хана хьоалчагӀ даь хиннад цо, Къурайш тайпан керте бараш чу а бийха. ХӀай Ӏабдул-МутӀалиб, фу цӀи тиллай Ӏа хьай виӀий воӀа, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, Мухьаммад аьнна цӀи тиллай аз, аьнна хиннад Ӏабдул-МутӀалиба. Мухьаммад аьнна цӀи хӀана тиллай Ӏа, е Мухьаммад яха цӀи дукха тхона хеза цӀи ма чий ер. Вай дай цӀерах цхьа цӀи хӀана тилла яц Ӏа, аьнначул тӀехьагӀа, цига аьннад из Ӏабдул-МутӀалиба, Мухьаммад яхар хоастаме вар аьнна маӀан да цун, сигалан лаьттан ахӀлош цун хоастам бар, из хеставар сатувсаш тиллай аз, аьнна хиннад Ӏабдул-МутӀалиба. ТӀаккха Мухьаммад яхар хоза цӀи ма йий, хоастаме цӀи ма йий из, из оалаш хиннадац царна, Музаммам аьле оалаш хиннад цар Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Музаммам яхар во вар. Во хеставеш вар аьнна маӀан да цун. Музаммам аьнна оалаш хиннад цар, асхьабаш чӀоагӀа новкъа хулаш хиннад, Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хӀама дергдац аьле оалаш хиннад. Цар вувцар Музаммам ва, укхазара вар Мухьаммад ва. Цар еш йола яппараш Музаммама еш я, шоашта дагавехаш, цхьа Музаммама еш я цар еш яппараш, со Мухьаммад ва, Дала, хьажал, Дала со цар яппарах мишта лораву, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Музаммам аьнна цхьа саг дага а вехийта, цун цӀи а тиллийта, цу Музаммама яйт-кх Дала царга еш йола яппараш, сона йима мотташ, цар яппарах иззал чӀоагӀа Дала лораву-кх со, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цу Умму Джамила байташ яха хиннай цо, «مذمما عصينا وأمره أبينا ودينه قلينا», оалаш хиннад цо. Музаммам яхар хьаэцаргдолаш дац тхо, цунна Ӏаса даьннад тхо. Цун амар юхатехад оаха, цун дин гоама да тхона, аьле оалаш хиннад цо. Цхьан дийнахьа ший, ший маьра хьакъехьа сурат дессад аьнна хезачул тӀехьагӀа, эгӀазъяха, къортӀой гулдаь, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къортӀой детта аьнна араялар из, йоах. ТӀаккха кхалсага царна яхье варгва ма вий пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Пайхамар хӀаьта варгвац, хӀана аьлча пайхамар, Даьла салам хилда цунна, эздий оамалаш йолаш ма хиннавий. ТӀаккха къортӀой дӀатӀадитта, дӀакӀалхаръяьнна дӀагӀоргья-кх из маӀасаго, маӀасаго яхь лоацарг ма вий цун, царна маӀасаго цунна духьал егар ма вий, цунгара чӀир эцарг ма вий. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, къортӀой детта аьнна нийят долаш, ара а яьнна, мичав аьнна хаьтта-хаьтта, КаӀбата йисте яр из, йоах. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цу хана ший асхьабий тоабанца шийна йисте вагӀаш Абу Бакр Сиддикъ волаш, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Ӏохайна ваьннав цу КаӀбата гаьна воаццаш. Абу Бакра тӀа а ена, мичав хьа новкъост, аьнна, аьлар цо. Со бега йоахаш, со бега йоахаш цхьа назам яьккхай аьнна хезад сона цо. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, шийгара из назам яьккхаш санна хиннад къамаьл. Къуръан аят ма дий вож, Къуръан сурат ма дий, Дала Ӏодоссадаь уж декъаза боахаш. Мичав из хьа новкъост, назамаца со бега йоах аьнна хезад сона цо, е къортӀой ца детташ санна Ӏег ма яц цо, аьннад цо. ТӀаккха Абу Бакра аьннад, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, е вагӀа бӀаргагургвий хьона, аьннад. Хьо сох кхардавоал, хьо сох велавоал, яхаш, Абу Бакра яппараш а дӀаийрза дӀайихьай из. ТӀаккха пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакра йисте вагӀаш хиннав: «Я РасулаллахӀ, хьо бӀарга ма вайра цунна. Аз е вагӀа яхаш, дӀаийрза дӀа ма яхарий из», аьнна, аьлча, Дала бӀаргса дӀаийцадар цунна. Дала сона зе ца дайта аьнна, бӀаргса дӀаийцадар цунна, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иштта духьале яьй цар Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, цу Абу ЛахӀабо, цун сесаго, цун къонгаш, цун цхьан воӀо, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, юхь тӀакхайда, Даьла Элчанна хӀама теха хиннай. Цун найц хиннар ва-кх из, веций? Найц хиннар. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цига дуӀа дир цунна, йоах: «اللهم سلط عليه كلبا من كلابك», хӀай везан Даьла, хьай жӀалешхара цхьа жӀале тӀатасалахь цунна, аьнна. ТӀехьагӀа да, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа ший новкъосташца Шаме ваха, базара ваха из водаш, цхьан метташке салаӀа аьнна бийса яьккха уж сайсачул тӀехьагӀа гаьннара лом бӀаргадайра цунна, йоах, доккха лом хиннад, дарх денна го боахаш лелаш. Из дӀа лом со ваа лаьрхӀа тӀадоагӀаш да-кх, аьннад цо. «قتلني محمد وهو بمكة». Ше Макка волаш Мухьаммада вийр со, иштта цу хана цо даь долаш дола дуӀа дагадоагӀаш ва со, аьнна, аьлар цо. Цул тӀехьагӀа бийсанна из юкъе Ӏо а вала, из лом тӀакхоачаш хилча, эггара тӀехьа бар цунна тӀакхоачаш доацаш, юкъе из Ӏо а вала бийсанна уж Ӏобийшачул тӀехьагӀа, цу массарашта юкъе чакх а даьнна, тӀа а вена, царна юкъера из дӀаийца дӀа а вихьа, цо лома вӀашагӀваьккхар из, йоах. Иштта хиннад цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, юхь тӀакхайда цун вас яь волаш волча цар виӀий болх тӀехьале. Абу ЛахӀаби, цун фусам-наьна болх тӀехьале, чӀоагӀа адама дегаза йолча тайпара болх тӀехьале хиннай. ТӀехьагӀа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьавена шоллагӀа шера цу Абу ЛахӀаба дегӀа цхьа лазар кхийттад цун, дегаза лазар хиннад из, ший дезал тӀехьа дӀайисте ца болхаш, ший дезал тӀехьа дӀайисте баха аьнна дегаза хеташ, дӀай-хьай долаш лазар хиннад цун из. Цу дезалаша са даллалца витав цар из, тӀаккха дӀайисте баха ца бухьаш, лоархӀ ца беш, из лазар хьатӀадергда тхона яхаш, иштта алийта лаьрхӀа хиннад цар из, алийта лаьрхӀа хиннав цар из. ТӀаккха Къурайш тайпан цхьа нах, ай, фу леладу оаш, шоай да дӀа а тӀехьа веланзар цар, яхаш, пӀелгаш тӀахьокхаргда шоана, тӀех беттамаш дергда шоана, дӀа мукъагӀа вола из, аьнначул тӀехьагӀа, гаьннара цхьа къог а баьккха, гаьннара хьокх этта из цу къогача дӀачу а кхесса, гаьннара къортӀой детта, иштта велар цар, йоах, из Абу ЛахӀаб. Иштта болх тӀехьале хиннай цун. Иштта дӀахо Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, духьаленаш еш, цунца моастагӀал леладеш дуккха нах хиннаб, Дала царех аль-мустахӀзиунаш аьнна цӀи яьккхай Къуръан чу. Кхаьрдараш, чӀоагӀа духьале яьраш. «إنا كفيناك المستهزئين», аьнна, Дала Къуръан аят доссадаьд. Цар цу Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, иззал доккха моастагӀал леладеча хана, уж хьох кхардаш бараш, уж хьона тӀехдаьнна моастагӀал леладеш бараш, аз сайна хьатӀаэц хьона, йоах Дала. Царна доагӀар аз дӀалургда хьона. Уж аз хьона новкъар боахаргба хьона, йоах Дала. Царех керттера хӀанз вай ма аллара, Абу ЖахӀал хиннав. Цу Абу ЖахӀало Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, дукха новкъарлонаш яьй, Аль-Валид ибн аль-МугӀира хиннав, Халида да. ТӀаккха Аль-Ӏас ибн Ваил ас-СахӀми яхаш хиннав, Аль-Асвад ибн Ӏабди ЯгӀус аз-ЗухӀри яхаш хиннав, Аль-Асвад ибн Ӏабдил-МутӀтӀалиб аль-Асади яхаш хиннав, Ан-Надр ибн аль-Хьарис хиннав, Ӏукъбат ибн Аби МуӀайтӀ яхаш, уж нах керттера болаш, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа духьаленаш яьй цар. Ӏабдул-Мажид, хьона Даьла раьза хилва хоза хьадаьча шарӀа хаттарашта. Дала мукъалехь, тӀехьа йоагӀача программашка, Дала мукъалехь, иштта Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, вахара наькъаш хьабелгалдеш хьабу вай болх, иншааллахӀ. Хьамсара хьежархой, аз юха кердадоаккхаргда, тахан вай студе дакъа лоацаш вар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала Даьла Элча вовза, веза, цун наькъа тӀа даха Дала иман, ислам, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد. يا حبيب